El jardín de los sueños. Eagle Peagle, Eagle Long. Vamos a subirnos. Al Pinky Pong. Date prisa, Pinky Pong. ¿A quién tenemos aquí? Upsy Daisy e Eagle Peagle. Upsy Daisy, aquí estoy. Yo la única Upsy soy. Soy la única Daisy yo. Ipsy, Upsy Daisy yo. Sí, me llamo Eagle Peagle. Eagle Peagle, Wiggle, Eagle Beagle. Sí, me llamo Eagle Peagle. Eagle Peagle, Eagle Wiggle Woo. Upsy Daisy e Eagle Peagle. Miramos arriba, miramos abajo, aquí, allí y a todos lados. Aquí hay una casa. ¿De quién será? ¿Y estarán dentro? ¿O fuera estarán? Shh, vamos a ver. Maca Paca. Maca Paca, Aca Guaca, Mica Maca Mu. Maca Paca, Apa Yaca, Ica Aca U. Hamdan, Patapan, Din Dan Du. Maca Paca, Aca Guaca, Mica Maca Mu. Hola, Maca Paca. ¿Qué vas a hacer hoy? ¿Vas a salir al jardín? ¿Podemos ir contigo?
Okpok de Maca Paca. La esponja y el jabón de Maca Paca. El uf uf de Maca Paca. Y la trompeta de Maca Paca. ¡Oh! ¿Qué sonido más extraño emite la trompeta? Normalmente no suenan así. ¿Quién está aquí? Los Pontipines. Los Pontipines son mis amiguitos, aun siendo muy pequeñitos. Ellos son 10 en total y no siempre juntos están. Un Pontipine, 2 Pontipines, 3 Pontipines, 4 Pontipines, 5 Pontipines, 6 Pontipines, 7 Pontipines, 8 Pontipines, 9 Pontipines, 10 Pontipines. ¡Qué sonido tan extraño! Upsy daisy. Oh. Upsy daisy. Oh. Upsy daisy. ¡Qué sonido tan extraño! Oh. Upsy daisy. Oh. Oh. Ah. Upsy daisy. No te preocupes, Eagle Peagle. Es solo un sonido extraño. Oh. Upsy daisy. Oh. Upsy daisy. Daisy too. Daisy, Daisy do. Upsy Daisy, Upsy Daisy. Maca Paca. Maca Paca.
Daisy. Oh, ¿Qué sonido más extraño emite la trompeta? Upsy Daisy. La trompeta de Maca Paca emite un extraño sonido. Upsy Daisy. Oh. Upsy Daisy. Algo ocurre con la trompeta de Maca Paca. Oh, Upsy Daisy. Maca Paca. Oh, Upsy Daisy. Upsy Daisy. Oh, Upsy Daisy, ¿se te ocurre una idea brillante para hacer que Maca Paca se sienta mejor? ¿Vas a bailar? Daisy do. Daisy do. ¿Qué manera más inteligente de hacer que Maca Paca se sienta mejor? Upsy Daisy. Upsy Daisy. Upsy Daisy do. Upsy Daisy. Daisy do. Upsy Daisy do. Upsy Daisy do. Upsy Daisy. Oh, oh, Upsy Daisy. Oh. Mirad eso. Mirad lo que ha salido de la trompeta de Maca Paca. Una preciosa piedra. Daisy do. Eso sí se parece más al sonido de la trompeta de Maca Paca. Daisy do. Ooh! Upsy Daisy. Daisy do. Oh, oh, Daisy do. Oh. Oh. Upsy Daisy. Ooh! Oh. Daisy do. Daisy do. Maca Paca. Oh, Upsy Daisy. Oh. ¡Qué regalo tan bonito! Oh, Upsy Daisy. Ah. Upsy Daisy. Upsy Daisy. Oh, Daisy do. Upsy Daisy. Upsy Daisy. Daisy too. Upsy Daisy. Upsy Daisy. Oh, Upsy Daisy. Gracias, Maca Paca. Daisy too. Oh, Upsy Daisy. Maca Paca. Oh, Daisy too.
Dentro de la trompeta de Maca Paca había una piedra. ¿No es fantástico?
Ahora un cuento. Érase una vez en el jardín nocturno había un extraño sonido. ¿Qué sonido más extraño salía de la trompeta de Maca Paca? Dentro había una piedra. Maca Paca le dio la piedra a Upsy Daisy. Gracias, Maca Paca.